Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam óilde Sojid, Arkanor Busidongor Tombazar. Adore ki no goré, zennó niki feeling asé. Íba óilde 1 macór 20 tarikká release gorí diyum, full film. Zennó niki íbar uggwá gan asé, Zindigir Fúañijja hoiyóre. Íba 2-3 din baade, September 15 tarikká, íba full song añára release goríyum. Bála suwale. Zennó niki Adore ki no goré feeling zennó asé, añára release gorír 20 tarikká. Íbar mazé añí ki role haz goijjí dé, mogor yían añí ehón no hoiyúm. Kiyólla hoité gile, ehón hoilé ekkán moza zaibói. Zedún niki añára siní dé manúic asé, añára Rohingya the whole community asé. Toi ítarallá duk, idin duk gorí, idin mehénnot gorí, e film añára banaiyí dé hísabe, añí ki role loi haz goijjí dé yían saitó mone hoilé, e film 20 tarikká full film Faijon Arkani, Faijon Arkan zennó channel asé, yíanor mazé tuáñrattú zaiyóre saá foribó. Toi baade siní faribá, añí ki role loi haz goijjí, aró ki ki, hone hone ki ki role loi haz goijjí, yían onorá 20 tarikká sai faribá beggúne. Faijon Arkan team zennó asé, en óilde, íbar ekkán gura mikká ekkán kaháni asé, añí ekkíni gorí hoói dehái. Zeéñtte niki añí Bangladecór mazé así, e thaim mazé YouTube or mazé zehón goillí, mani Faijon Arkan ttu uggwá video tuillé. Toi video tuillé moton añí video íba mazé click gorí bade añí saiyí. Saiyóre moton añáttu ítarar video beggún gom laiggé. Toi beggún, añí uggwá uggwá beggún saiyí, sai bade beggún gom laiggé. Toi gom laiggé, añár dilor mazé ekkán endilla sual asé. Añárar community ttu uggwá endilla uggwá channel uiththé, mogor beggúne ki bála haz gorér. Toi añár dilor mazé ekkán endilla sual óiye de ki, añí ibálla keéngorí dol ói faijjóm. Gura mikká ekkán acá accíl. Toi Allaye aijja acá yían fura goijjé. Ere añí Thailand or mazé aiyóre, ítarar team loi dol ói faijjí, ítarar mane team or fúañti haz gorí faijjí, mane hár ekkán gorí fare, añár dil ekká bicí kúci lager. Añí ekkán jinis hoitó zai, yían óilde ki, era añár ehón de social media hoté íba beggúne use goré. Ehón insanottú social media loi hár ekkán haz gorí fare. Toi ehón ekkán example buzai, India asé, Pakistan asé, Bangladesh asé. Ítarar koume ítarare ki goré? Support goré de hísabe ítara honó ekkán zodi jinis ekkán create goillé mane ítara viral ói zagói. Toi añára kiyá no farir? Añára ítarar dóilla koum no né? Añára to decóttu ar bidecót aiya ói zai dé. Yían to añárar golti no, yían nosibor kaháni. Toi ín noó né báiyain, ekkán hotá. Mani dilor mazé honó ekkán giyan alaki, fesna alaki ere Ruáingga, Ruáingga, hámaká din din hamot haz faibo de añárare, ar decór maincóre no bóle. Toi añára ekkán sai ki, añárare bol do. Zin len zin content creator asé, tarare bol do. Mumi kene zo, añára ki, koumore ki goró, rocon gorabo. Toi ekkán hás gorí beggúnore, zedún mani viewer asé, zedún manúic asé community ókkol, ítarare ekkán hotá hoitó sailde ki, añárar channel ore tuáñra beggúne subscribe goró, bell icon ore click gorí rakó, endilla muúntu interesting, knowledgeable film faito mone hoilé añára onoralla aró goríyo zaiyum. Toi share goríba, like goríba, comment goríba. Assalamu alaikum.